Timakhala tikunena mu program ya dziko la mkaka ndi uchi sabata iliyonse kuti dziko la Malawi ndilo lodalitsika ndi nyengo yabwino, nthaka yopambana komanso madzi ochuluka zimene ndi zokomera ulimi wa mbewu zosiyanasiyana komanso ziweto zosiyanasiyana. Lero mu programu iyi tili mdera la mfumu yayikulu Nazombe, mboma la Phalombe, makamaka ku skimu ya Kanjedza, kumene ntchito zofuna kuchotsa madzi a munthaka kuti alimi kuno azipindula ndi ulimi wa nthirira zili mkati. Ndine Eric Nsikiti, takhalani pomwepo. Zambiri mwa zipangizo ndi zinthu zimene zikufunikira pa ntchito yopititsa patsogolo ulimi m'dziko muno zilipo kale. Mwachitsanzo, dziko la Malawi lili ndi malo akulu kuphatikizapo maskimu amene ali ndi kuthekera kuti alimi atha kumachitiramo ulimi wa nthirira. Chofunikira pakatili pano ndi kukonzanso maskimuwa kuti alimi azilima mbewu zochuluka ndi kupeza phindu lochulukanso. Ngati dziko tikuyenera tikumbe ndi kufukula zitsime zimene zinakwitilika ndi zina zatsopano, kukonza ngalande zabwino zotengera madzi komanso kumanga misewu yabwino kuti alimi asamavutike akamatengera zakumunda kumsika. Ntchito zimenezi zayamba tsopano pansi pa ndondomeko ya Agriculture Commercialization Agcom mwachidule. Sabata ino tili pa skimu ya Kanjedza mboma la Phalombe. Skimu iyi ndi ya mahekta opitirira 70 ndipo alimi akuyembekezera kupitirira kuchita bwino ndi ulimi pamene ntchito yokonza skimu iyi ili mkati. Ine ndine Richard Nomanda. Mbiri ya skimu ino ya Kanjedza inayamba 2005 pamene panapika skimu imeneyi mothandizidwa ndi Salvation Army. Ndipo zitatero tinagwira nawo ntchito kwa zaka ziwiri, kenaka anatisiya malingana ndi agreement imene inalipo. Anabwerera kuchokera pamenepo tinayamba kuzithandiza pa ife tokha opanda wina aliyense kutigwirapo zanja. Ndipo tachita zimenezi ku nthawi yayitali mpaka kufika mu 2019 pamene tinaona kuti upangiri wathu unaononga chifukwa cha mvula itabwera kuzononga makamaka kukwira zitsime zonse zimene ife timatha kugwiritsa ntchito. Ndipo tinayamba kuona kuti tsogolo lathu la ulimi linayamba kusokonekera. Ndifukwa tinayamba kusakasaka njira zoti mwina tipeze mwayi ngati kuli kotheka mabungwe ena ndiye anabwera atithandize. Ndipo tinachita mwayi kumana ndi Agcom amenenso anativomereza makamaka kuti andira kuti atithandize makapofuna kukonzanso zimene zinazonongeka. Lero pamene tikunena pano ndikuti abwerali Agcom mogwirana ndi bungwe la FISD amene akugwiranso ntchito amene akutimangira zitsime zimene zinazonongekazo. Choncho mpaka kufikira pano ndikunena kuti mbiri yake inaenda motero kuti inayamba 2005 mpaka kufika amene mukutipeza lero. Phindu limene anthu akubweza kuchoka ku skimu imeneyi inde ndiochepa kwambiri chifukwa choti kuti skimu iyi kukhala imapanga zinthu zochepa ndithu, koma kuti timatha kukwanisa pang'ono pokha kuthandiza ana ku sukulu komanso mwina kugulako chakudya mu nthawi imeneyi. Timalima mpunga, anyezi, masamba amene uli ngati repu, mpiru komanso tomato. Zinthu zimene zikutithandiza pamoyo yathu potengera kuti zimatipungula mavuto amene ife timatha kukumana nawo monga njala komanso ana ku sukulu ndi komanso kutithandiza pa khomo zofunika zina ndi zina. Zimenezi ndi zona kuti chuma cha Malawi chili munthaka potengera kuti nthaka ndimene sumakuna chuma chopambana kwambiri ngati tigwiritsanso ntchito bwino ulimi wa nthirira. Zona ndi kuti tikufuna ndithu makamaka poyamba timasowa upangiri umene ungati kutipitsa ife pasogolo, andi upangiri ulipo boma songutigira manja kutithandiza monga terekeze ngati fertilizer komanso mbewu zosiyanasiyana zimene zingati kupsya nsanga kuti mwina tizipeza phindu pachaka pa mwina sochepera katatu zikanatha kutithandiza. Chifukwa chona kuti ife nthawi imene timalima anyezi timangoyembekeza kuti ngati anyezi tikakolola tilimenso mpunga zinthu ziwiri izi chifukwa chokuti mawu amakhala ochepa. Komabe boma litatengapo magawo kutithandiza kamina fertilizer, mbewu zosiyanasiyana zimene iwo amatha boma kuona kuti izizo tikathandiza anthu mafulumira titha kupindula kwambiri. Apo ndiye tinene muona kuti misika tinalibe chifukwa kuti tinalibe upangiri woyenera, panalibe wina aliyense amene akatigwira zanja kuti tikhale ngati kugusa katundu wathu. Choncho timangogudwa ndi mavenda katundu wathu kuti ngakhale tilime anyezi ambiri koma samapindula chifukwa kugusa sitimaona. Mpunga so chimozimozi timagusa so mavenda tinalibenso kugulitsa kwenikweni kuyenera.
timangogulitsa mavenda basi. Inetu masomphenya pano pa ndiye ndiowala potengera kuti Agrico mwatenga ntchito imene kutithandiza ndi chikhulupiriro kuti kusogolo kuno khandi zinthu zofunikira zopambana kwambiri. Ngakhale ana athu sangalephera kuphunzira potengera ndi monga mmene tingati kulipindulira pa ulimi umenewu. Ulimi wa nthirira ndi wabwino chifukwa kuti sufanana ndi ulimi wa mvula. Ulimi wa nthirira ulibe nyengo. Tikangoyamba kulima mwina ndi December ya mvula kumaliza December kufika mwina chama April mujati masinthanso kuyamba kuthirira mwina October kuyamba kulima zina mpaka mvula palibe kulima kwina kulikonse pankhani ya ulimi. Sizaona mavuto foti zakauti chinthu chotugwira chaka chonse cha ndondo. Ine zina langa ndi Lusebini Folo. Ntchito imene imagwira kunoko ndi ya ulimi wa nthirira. Phindu sinalipezepo kwenikweni chifukwa mbuyomu timangolima tinalibe upangiri woyenera timangozilimira patokha. Ndiye zinthu zimene timazala zoti mangogula mwa pang'ono mwa umphawi woti ndama simapezeka bwinobwino. Ndiye ulimi wathu timalima koma phindu lenileni panalibe. Tikati timasowekera upangiri tikunanthauza kuti zinthu zimene timafuna kuzala zina timalephera kuzala chifukwa chosowa ndalama yoti tikagule tibwena kuti tizale. Komanso zinthu ndiye tikazala zimafunika kuti tilema mankhwala fertilizer kuti zikule bwino. Ndiye kunali kotivuta kuti tipeze zinthu ngati zimene zija tikakwanirise kuthirira kulimba kuja. Ndiye chifukwa kupeza mochepa timazala so mochepa momomo mwina kwakukulu timangopeza ko ndiwo njere mwina sopo pakhomo. Koma kuti tipangena waphindu looneka pakhomo zimakanika. Ndikaona mulimi phindu lilimo kwa basi. Mulimi phindu lilimo chifukwa choti ukakhala kuti walima malo akulu eti mwina mapolota awiri kapena atatu ndikuyika ndikuzala mbewu zija ndikuthira fertilizer mankhwala monga amene zimafunikira. Umachosaso mokwanira kwambiri. Ndiye ndikuona kuti utakhala kuti wayikapo mtima zinthu zija ndikulima bwinobwino ndikupanga upangiri wonse woyenera ndikugulitsa zimene zija mavuto athu pakhomo atha kukhala uchepa. Ayi pano pa misika ndiye sitinayipeze timangogulitsa basi kwa mavenda. Ndiye ngakhale tilime bomo chulukirapo amatigulamo tifinya. Ndiye makhanga tugwire ntchito koma phindu sito madani siti malipeza lokwanira. Wina ndi mavendawo chifukwa choti kolowera kumatisowa. Netu pamene papo ndipo masomphenya ndikuwaona. Ndikuziwa kuti pamene zafika napa njira yathu yaseguka. Chifukwa kopita tinalibe. Ndiye pamene pangofika bungwe limene la Agrico tikuziwa kuti ifeyo kuno titukuka. Chifukwa misika ikhala yosavuta kuipeza komanso titakumalima malo akulu ndi chifukwa choti kuthirira kwathuso kuzakhala kosatani kosavuta titakumakwanisa ulo 1 eka kulima bwinobwino kumatani ndikumathirira. Ndiye kuti tikagulitsa mbewu zimene zija zizikhala kuti tizipeza ndalama yambiri yoti titakumatani kumatukukira pakhomo ngakhale iso ana kusukulu kumawalipirira bwinobwino. Zimene timalima kunoko ndi mpunga, chimanga, anyezi ndi ndiwonso za masamba. Poganiza kuti ino lisikimu kuti mulimi wina aliyense aone kuti akupindula. Munthawi imene yoyo tili tokha tilibe upangireti tikaona kuti tikufuna kuti nthawi ya ulimi ya nthirira yakwana tizale mbewu zathu tipanga bwanji. Ndiye timasonkherana ndalama pang'ono. Ndalama ija tikasonkherana timakagula thumba mwina limodzi la fertilizer tikabwera nawo kumene kuja timagawana pang'ono kuti tipeze poyambira. Ndiye tikatero muja timazala ndiwo za masamba ngati mpiru Chinese. Ndiye fertilizer uja timathira zimene zija tikathira bwinobwino zikakula timayamba kugulitsa. Ndiye tikamba kugulitsa zimene zija ndiye timapeza mpato timina tizale chimanga chifukwa chodalira kuti tikagulitsa masamba aja titamwina kupeza fertilizer bochulukirako pang'ono tikakeso chimanga chija. Timakhala ngati tikupanga step koma kuti tiphatikize tidabule timalephera chifukwa cha zipangizo kuti tidabule zinthu zamwina anyezi kaya ndi masamba mpiru chimanga zonse zija tikaganiza kuti kodi fertilizer pamodzi ndi mankhwala kuti tithe zinthu zimene tipeza bwanji timaona ngati figa ituluka yambiri. Ndiye malo mwake timangolima mwina chinthu chimodzi kapena zinthu ziwiri. Mulimi ndithu ndikupindula ndi ulimi wa mpunga kwa basi. Fuwa ngati chimanga chakuvuta kwa kuti walima mpunga mwina chimanga chakuvuta unalibe fertilizer sonathire kumunda koma mpunga uja walima wacha bwinobwino timatha kugulitsa umene uja ndikutemeza zonse ndikutani ndikugula chimanga. Ine zina langa ndano ndi Mwelemba Village Headman Mbeza. Anthu anga kumapeza phindu lochuluka kapena phindu lochepa chifukwa chonena kuti kunoko chitukochi changofika kumene komano anthu amene amalima kunoko amapeza phindu lochepa potengera ndi mazi mmene anali sochepa ndeno mazi amauma pomwe achangu. Nopa chimene chikufunika kuti alimi azipenda phindu lochuluka ndiyoti azilima minda yochulukirakonso chifukwa chonena kuti zinazo atha kumazigulika zinazo ndi kumazithandiza mabanja awo zinazo nadya pakhomo pawo. Ulimitu wa nthirira uli ndi phindu ndi anthu andela chifukwa chonena kuti akathirira azipeza ndalama komanso zimene zingapezewo atha kumazisamala ndi kumazigwiritsanso ntchito kumbali ya chithandizo cha ana kusukulu. Kunokotu anthu atha kumapeza phindu lochuluka chifukwa chonena kuti misika itati yapezeka azilimanso katundu ochuluka ndipo atha kumagulika mwabwino ndi mitengonso yokwera yabwino. Kunoko anthu amalima chimanga, mpunga,
anyezi, tomato komanso mpiru. Kwambiri anthu amapha makwacha ndithu, koma nkhani imene imavuta kwambiri ndi nkhani ya misika, kuti misika ikanapezeka phindu likanapezeka lochuluka. Boma chimene lingapemphe chonena kuti lizitha kutiyendera ndi kuona katundu amene tikumalima kunoko, ndi kumaona kunena kuti anthu amene angagulike katundu iyi azichokera madera ati ndi ati kuti atipigulire katundu amene. Boma litapanga njira zimenezo atha kutithandiza. Boma kudzera mu unduna wa zamalimidwe likugwira ntchito yofuna kulimbikitsa alimi kutenga ulimi ngati bizinesi. Mwazina ntchitoyi ikulimbikitsa alimi kukhala m'magulu ndi cholinga chofuna kuti azitha kugulitsa katundu wambiri nthawi imodzi, kutenga nawo mbali pa ntchito yonenerera mitengo yabwino, komanso kuchepetsa mavuto amene alimi amakumana nawo akafuna kutenga ngongole. Atedi Nakhumwa ndi mkulu wa ntchitoyi. Ndi chidule ndi kuthandiza kuti agriculture commercialization project imeneyi ndi project ya boma, ndi ngongole yomwe tinabwereka ku World Bank 95 million US dollars. Ndiye cholinga chake cha project imeneyi ndi kuthandiza alimi. Mukudziwa kuti ulimi wa Malawi kwambiri ndi uja timati muchizungu subsistence, kungolima kuti bola kachakudya kapezeke. Komano tsogolo la Malawi silingakhale lotero, tikuti ya tsogolo likhale commercial, kuti alimi azilima mwa business, ulimi ukhale mwa business. Ndiye sitimafuna kuti alimi ang'ono tiasiye mbuyo, tikufuna alimi ang'ono komanso apakati ma medium scale onsewa tathandize kuti achoke ku subsistence kuja tibwere ku commercial. Tikuona ngati kuti tsogolo la mphamvu la Malawi lagona pa ulimi umenewo. Ndiye nkona boma linabwereka ndalama 95 million kuti tigwirire ntchito ulimi umenewu kwa zaka 6. Program imeneyi ita 2023. Alimi mmene tikugwira nawo ntchito koyamba tikuwapempha kuti azikhala magulu osachepera 20, komanso akupanga zinthu zofanana. Ndiye kuti akapanga choncho ali ndi kuthekera kupanga apply kapena kufunsa ku Agecom kuti ife tili ndi chiganizo cha business, ndi ayikambe business yawo ija mu matsamba osaposa 5 imene titi concept. Ndiye kuti akatipasa concept paper imeneyi tikawerenga tine kuti aya izi zomwe ya business concept imene yomwe akambayi ndiyomveka, tiyeni tapemphe alembe no proposal, alembe no matsamba ambiri zomwe akufuna zija. Ndiye kuti tikuzindikira kuti alimi ena sangathe kulemba paokha, tili ndi ndondomeko yowathandizira. Tikumathandiza kugwira kuzera ku ajatimati agribusiness specialist ya boma amene ali ma district onse Malawi muno. Komanso talemba ntchito amene tikuti broker company yomwe muno kumapeto ikhale ikuyamba kugwira ntchito yothandiza alimi kulemba ma proposal, komanso iye athandiza kupanga build ma capacity osiyanasiyana kuti akhale alimi othekera. Chifukwa tikuziwa kuti akhale ma commercial farmers alimi amenewa, ndiye kuti pali zambiri zomwe zikuyenera kuchitika, kusinthanso maganizidwe, kagwidwe ka ntchito ndi kuthekera kosiyanasiyana komwe broker ameneyi azithandiza ndi chithandizo chochokera ku agriculture commercialization. Yamba tiye ndikambiza magulu. Ine ndimanena kuti Malawi muno chomwe chimavuta kwambiri nchokuti anthu ogula kawiri amafuna azigula mulimi payekha. Munaona mkango eti mmene umasakira maujeni tikamangana pa DSTV pacha mumasavana ujeni Gionate ujeni mjeti muzaona kuti umabwerera kuzizi musanyama zija umaziopa nyama zija zikakhala pagulu, ndi nyama zija zikamwazikana umatengesa imodzi. Ndi imodzi amapangira tu anthu ogula kunoko amafuna kuti alimi aja mwazikane ndi azikamba naye alese payekha kumene kuja ndi amapasa mitengo yochepa. Komano tikukunena kuti alimi choyamba muzikhala pagulu. Mukakhala pagulu ndiyo kuti katundu wanu abwera wambiri, sikhala bagi imodzi akukhala ni mabagi 1000. Ndiye munthu chomukamamirana naye akuyang'ana ma 1000 bags aja amene angalephere kugula ngati simugwirizana mitengo. Kusonyeza kuti mwakhala ni mphamvu yopanga negotiate. Komanso mumakhala kuti mukuthandizana. Pali ena amamva zinthu mwachangu, ena ndocheperako, ndiye amene akumva zinthu mwachangu makamaka tingoyerekeza extension amaphunzira kwa anzawo. Ndikufunika kwache kokhala pagulu. Komanso zimachepesa
ndalama zolowa kwa anthu ophunzitsa aja tangoganiza kuti azimulindira mulimi aliyense paikhapaikha koma akabwera alimi aja kakhala pamodzi ndiye kuti a extension inso ntchito yawo yatani yachepera. Izi ndikutera mphamvu yokhala pagulu. Mphamvu zokhala pagulu ndi zambiri kwa basi. Tiyeni tiyerekeze kuti mwabweretsa mabagi anu onse pamodzi. Momwe aliyense apange haya galimoto yake azipita kunsika. Ndiye kuti mukabweretsa ma 20 ton wina abweretsa wina 20 bags wina 5 wina 15 ndiye kuti mungopanga haya lole imodzi mugawana mtengo. Opanga haya lole uja. So pali maphindu ndosiyana ndi ambiri anthu akabwera pachani pamodzi. Ndiye china chomwe tikuyimbikisa ndikukhala ngati ma cooperative. Ndiye kuti ma cooperative aja sikukhala pamodzi kokha komanso magulisidwe a zinthu amaphunzisidwa kuti kugulisa zinthu timagulisa motani. Kodi quality ya katundu ikhale motani. Ndiye kuti ulimi umene wathandiza kuti asanayambe kulima adziwe kuti misika ikufuna mbewu yanji. Ndikupaseni chitsanzo. Nyemba zilipo za mitundu. Kuti adziwe kuti kodi nyemba zomwe misika ikufuna ndi chani. Amba kulima kokha ngati koma apite kunsika ndiye nsika uwauza kuti ife tikuno timafuna kholopete. Ndiye kuti sakalima nyemba zina yaye kalima chani kholopete. Chifukwa aziwa kuti zomwe chani nsika ukufuna. Mango tipange mango amtundu wanji. Athu achinete fiwa kapena tipange awa a exotic obwerawa. Tome atikini ndi maujenera. Muzapeza kuti misika yakunja ikufuna mango enawa. Osati athuwa yayi. So zimene zija zimatengera upangiri wapadera. Chimodzimodzi mpunga, khani ng'ombe za mkaka, khani ng'ombe za nyama, khani nkhuku kumene, khani nsomba zimafunika kumvesesa kaye kuti misika ikufuna zinthu zotani. Ndiye cooperative ndiomwe ingathandize zimene zizi. Ndiye ifeyo ngati Agicom tiziaphunzitsa ngati ma cooperative. Kuti komanso ma cooperative akhala ndi kuthekera kokang'ana misika. Komanso akakula kwambiri atha kumatumiza okha kunja. So ulendo uliwonse akuti uli ndi step yoyamba. Panopo tingoyamba kaye pang'ono koma anthu amene wawa ikamatha zaka 6 tikufuna kuti akhale akuluakulu. Misika azitha kupita okha. Komano ndinene kuti Agicom ikuyang'ana kodi concept yanji kapena model yanji yomwe tikupanga. Model yathu ndiyosiyana ndi ma project amene akhala kupangika mbuyomo. Model imene tikumati ikusatira productive alliance. Chomwe timachita ndionera kuti alimi alumikizane kaye ndi ogula. Alumikizanenso ndi anthu aja amagulisa ma inputs, ka fertilizer, ka chemicals ndi zina zambiri. Amene wakhala pagulu limodzi aliyense paikhaekha umapanga business koma mogwirizana. Ndiye kuti ogula akudalira uyo olima. Nawonso a input akudalira uyo olima. Pakhale kulemekezana. Ndiye kuti asaina contract kuti ife tikalima zathu tizabweretsa kwa inu. Ndiye ndondomeko yoyamba ndimene kuti anthu amene wakhale kaye pangwirizano. Kachiwiri ndiye kuti alemba concept jani manena icha. Koma kama alemba concept ndiye kuti ogulayi ndi mbali yothandizira kulemba concept ija. Business ija, concept ndi business yomwe ali nayo icha. Ndiye akamalemba so proposal tikufuna umboni onena kuti ogula alipo komanso wavomereza kuti ndi part of proposal imeneyi. Ngati proposal sionesera zimenezi ndipo ovuta kuti tani ipangidwe ithandizidwe chifukwa sitikufuna tizango wononga ndrama anthu aja alibe sika. Ndiye mukuona kuti concept yathu ndiyosiyana ndi ma concept ena. Concept imeneyi kapena ndondomeko imeneyi inakhazikitsidwa ku Latin America. Kumaiko aku America uku, ku Bolivia, ku Chile, kumeneko inapindula. Moti Malawi ili ndi mwayi because ndi dziko loyamba ku Africa kuno kukhala nawo akupanga project imene ya concept ya productive alliance. Ifeyo ndi oyamba ndithu ndipo ndi project yomwe izikhala yosiyana ndi ma project ena. Anthu ena azoona ngati ndiovutirako koma ife tikuyesesa kuwathandiza kuti ngati kulemba kuliko wavuta tilichire kuwathandiza. Koma bora iwowo akhale kuti business idea yo ndi yawo. Ndi amuuza olemba uja kuti ife tikufuna zakuti tikufuna zakuti tikufuna zakuti. Ndipo funso lina mwina mwake ndikuziwa kuti munena kuti kodi mukuthandiza mbewu zanji. Ifeyo kwambiri tikufuna mbewu zomwe zili ndi nsika. Komanso mbewu zomwe zimakhala ndi mtengo waukulu kunsika. Tisalime mbewu zokuti zilibe misika yayi. Komanso ndrama yake ndi yochepa. Komanso sikuyang'ana mbewu zokha tikuyang'ana ngakhale nyama. Nsomba
kaya ndi nyama kapena ng'ombe za mkaka, zonsezi tikutha kudani kuthandiza. Ndiye program ujeni project imeneyi sikusiya malo yayi, komanso ndi ya dziko lonse. Panopo tili kuno ku Phalombe, komano ndikhulupirire kuti tili ma proposal ochokera madera osiyanasiyana amene tizathandiza ndi project imeneyi kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa. Mu agriculture commercialization muli mapira anayi. Ndiye mwa mapira anayiwa, pira yachitatu ndiyomwe imagwira ntchito ndi ngozi zazizizi. Koma chimachitika njonera kuti a president apange kai declare natural disaster. Akapanga declare ndiye amapempha ku World Bank kuti timafuna kuti mutipase ndalama yokwanira mwakuti. Ndiye 2018-19 kunagwa ngozi ija timati cyclone Idai imene inatonongera ma irrigation schemes, komanso inaononga misewu yopita kuma irrigation schemes. Ndiye a president atapanga declare natural state disaster, anapempha kuti mutigayireko ndalama yokwana $20 million. Tikufuna tigwire ntchito izi. Ntchito yoyamba ndikugulira chimanga kuti tiyike ma grain reserves athu komanso tithandizire anthu. Yachiwiri kupanga rehabilitate ma irrigation schemes amene anapangidwa affect. Yachitatu, misewu tikonzeso yopita kuma irrigation scheme amene aja. Ndiye 20 million imene inagawidwa motere, 7 million yogulira chimanga, 7.5 ndiyomwe tikugwisa ntchito kupanga rehabilitate ma irrigation schemes, 5 million ndiyo thandizira kupanga upgrade ndi kupanga rehabilitate misewu yopita kuma irrigation scheme umene kuja. Ndiye mmene tikugwisa ntchito. Ndiye kuno tili kuno kukanjeza ku Phalombe, skimu imodzi yomwe inakhuzidwa kwambiri ndi ujeni cyclone Idai. Mmene ndanenera kuti ma irrigation scheme amene anakhuzidwa alipo 20. Alipo ambiri, koma amene tinasankha kuti damage was great kapena ndi yaikulu kwambiri kuononga kwaje kwakukulu alipo 20. Ndiye amene tikupanga nawo deal. So panopo tili kunoko chifukwa cha chimene chocho kuti tiathandize tibwezerese skimu iyi muchimachi kuti yambeso kugwira ntchito, anthu azilima azipeza zokolola zawo mmene amapangira kale. Nkona tili kuno pompotu dziko la Malawi tinene kuti potential ndi yaikulu, chifukwa tikungogwisa ntchito 5 to 6%, kapena nene kuti less than 10% ya kuthekera kwathu kwa ulimi othirira. Kusonyeza kuti titapyoza pamene papa ndiye kuti phindu ku dziko lino ndi lalikulu kwambiri. Koma ndimafuna ndisindike motere kuti tsogolo la dziko lino lagona kuti zokolola zathu zipite patsogolo, zizikhala zochuluka paka ndime kochepa ndimene amapangira anzathu. Ndiye irrigation ndiyofunika kwambiri kuti zokolola paka malo zizikhala zambiri. Nkona tikalimbikisa ulimi umenewu ndiye kuti tipanga increase productivity. Number 1. Number 2, mvula yomwe timalandira ku Malawi kuno imabwera kamodzi. Sitili ngati madera ena amene amalandira ujeni mvula nthawi yayitali, khala ngati ku Congo kapena ku Brazil ku ujeni Amazon kwina ndi kwinako. Ayi, ife timangolandira kamodzi. Ndiye kodi anthu kapena alimi athu angamalime kamodzi kokha? Ayi, sizikwanira. Koma tiyachulusira bwanji makololedwe kuti akololeka ngapo pachaka. Ndiye zomwe tikuona kuti zingathandize kupanga zimenezi ndi ulimi othirira. Ulimi othirira umathandiza kuti anthu aja alime akolole even katatu. Ndiye kuti tikatero tikupanga increase growing season ya dziko. Ndiye kuti phindu lopeza ndi lambiri pa malo ochepa, komanso phindu ku dziko tikamanena tikufuna kumatumiza zinthu kunja tizikwanisa, chifukwa chomwe imativuta nthawi zina timapeza nsika kunja, koma ndi mvula imodzi tikwanisa kumapanga supply continuous. Ayi. So irrigation is quite critical, kapena ndiyofunika kwambiri kuti ulimi wa Malawi muno upite patsogolo komanso ukhale udalirika. Pamene tikupitirira kudalira kwambiri ulimi pa chuma chathu ngati dziko, ndikofunikira kuonesetsa kuti alimi akupeza misika ya phindu ya mbewu zawo ndipo sakuvutika kupeza komanso kupititsa mbewu zawo ku misikayi. Boma ndi nthambi zake likuyeneranso kuonesetsa kuti chipsinjo chimene chilipo alimi akafuna kutenga ngongole chachotsedwa.